Ma pean kõiki asju teada, muidu sa üsa rahulikult magada, et mõni asja ei küsimata. Siia ei küsimata, oi jes. Aga pere nimi jäi mulle päevalt meelde, ma vaatan, kas sa ikka Emmerite sugule näkki oled. Ei ole, mul oli vana. Muusika annet on sul või? Mida? Muusika annet. Naised laulad võib mõelda. Karmi ilmad. Ma tahtsin siplega jätta kõndimist peale võtta, mingi tripti videot teha. See müüri peal jooksevad ringi. Mul ei ole, mul ei ole. Mida? Ja. Vaata, mis asjad sul siin on. Istu. Mm-hmm.